بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, имамгун цадахъ хурхун, имамасда цадахъ как баялъул хӀакъалъулъ бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, имамасдаса имамасда нахъвилълъарав чи кӀиго тӀобараб тӀатӀала пишалъун бугеб рукнуялдалъун бокьун хьан цеве ккейи, гьелъ гьесул как батӀул гьабулин абун. Нехеца гьелъие мисалги цӀалана, имам алхӀам цӀалула вахъун чӀун вугеб хӀалалъ имамасда нахъвилълъарав чияс рукугӀги гьабулеб буго, гьелдаса хадув «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀунги чӀолев вуго, цинги гъос суждаги гьабунанани, гьесул как батӀуллъулин абун. Хадусанги нехеца цӀалана, имамасда нахъвилълъарав чи гьеб кӀиябго рукнуялдалъун имамасдаса цеве кканани хьачӀогун яги кӀочон, гьелъ гьесие зарал гьабуларин абун, амма гьеб кӀиябго рукну гъосие рикӀкӀунарин абун, жив тӀаде вуссинегӀан имамгун цадахъ жинца гьеб кӀиябго рукну гьабизе букӀине. Амма бокьун хьан гъо тӀаде вуссинчӀонанани, гъосул как батӀуллъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана имамасдаса имамасда нахъвилълъарав чи тӀобараб пишалъун бугеб рукнуялдалъун бокьун хьан цеве ккейи, гьеб хӀарамаб бугин абун, гьелъие мисалги нехеца бачана. Имамасдаса цебе ас рукугӀ гьабулеб буго, гьединго рукугӀалдаса эхедеги вахъун вуго «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» ин абун, имам алхӀам цӀализе вахъун чӀун вугеб хӀалалъ. Гьединан цо рукнуялдалъун цеве ккезе имамасдаса хӀарамаб бугин абун, амма имамасдаса цо тӀобараб рукнуялдалъун нахъа ккезе гьеб карагьатаб бугин абун нехеца цӀалана. Гьединан цо тӀобараб рукнуялдалъун цеве ккарав чиясе имамасдаса бокьун гъов цеве ккун ватананани, гъосие сунатаб бугин абун жив тӀаде вуссине имамасдахун жинца рекъенхьи гьабизе букӀине. Амма хьачӀогун гъов цеве ккун ватанани имамасдаса цо тӀобараб рукнуялдалъун, гъосие ихтияр бугин абун, жинца тӀаса бищизе жив имам вугеб бакӀалде тӀаде вуссиналда гьоркьобги, жив вугеб бакӀалда чӀеялда гьоркьобги. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ومقارنته أي مقارنة المأموم الإمام في أفعال وكذا أقوال غير تحرم مكروهة. Имамасда нахъвилълъарав чияс имамасдехун хурхен гьаби, ай имамасда цадахъ имамас гьарурал пишаби какилъ, имамасда нахъвилълъарав чияс гьединан цадахъ гьаби, гьединго гьел пишаби горел акъвалазулъ цадахъ хурхен гьаби, цадахъ гьари, ай какил кӀалалъ абизе тӀадаб рукну букӀа, кӀалалъ абизе суннатал рукӀа, гъозулъ цадахъ имамасда цадахъ гъол гьари, гьединго пишабиги имамасда цадахъ, имамасда нахъвилълъарав чияс гьединан цадахъ гьаби, гьеб карагьатаб бугила, шаргӀалъ какараб бугила. Чанги вихьула, цевецин ккола нехеда, жеги-жоги вихьула. Гьединан карагьатаб бугила имамгун цадахъ имамасда нахъа вугев чияс жинца имамасда цадахъ какил пишабиги гьаризе, гьединго кӀалалъ абулел рагӀабиги имамасда цадахъ байбихьизе. Амма как бухьиналъул Аллагьу акбар хутӀун, гьеб как бухьиналъул Аллагьу акбаралдалъун имамасдаса цеве ккананани имамасда нахъвилълъарав чи, яги цадахъ ккананани кӀиязего как бухьиналъул Аллагьу акбар аби, гьеб мехалъ гъов нахъ вугев чиясул как буцӀцӀунарила, гьеб нехее хадусан бачӀине бугеб киниги. كتخلف عنه أي الإمام إلى فراغ ركن وتقدم عليه بابتدائه. Гъодинан имамасдехун хурхен гьаби, имамасда нахъвилълъарав чияс, имамас гьарулел какил пишабазухъе, абулел рагӀабазухъе, карагьатаб бугила гъов имамасдаса цо рукнуялдаса имам ватӀалъизегӀан нахъа чӀезе карагьатаб бугеб гӀадинан. Имам мисалалъе босун рукугӀалдаса ватӀалъизегӀан, эхеде вахъинегӀан имамасда нахъвилълъарав чи гъова алхӀам цӀалула чӀезе карагьатаб бугила щибниги гӀузруги гьечӀогун. Гьединго имамасдаса цеве ккезе жинца гъоб пишалъун бугеб рукну байбихьиялдалъун, имамасдаса цебе, имамасда нахъвилълъарав чияс рукугӀ гьабизе байбихьизеги карагьатаб бугила, гьединан карагьатаб бугеб гӀадинан, гъоб имамас гьарулел пишаби рукӀа, абулел рагӀаби рукӀа какилъ, гьел цадахъ гьаризе карагьатаб бугила имамасда цадахъ, дагь нахъа ккезе чӀечӀогун. وعند تعمد أحد هذه الثلاثة تفوته فضيلة الجماعة. Нехеца бицараб гьагъаб лъабабго жо карагьатаб бугин абураб, гьеле гьеб лъабабго жо имамасда нахъвилълъарав чияс бокьун гьабунанани, гьесие гьелдалъун жамагӀат гьабиялъул хиралъи борчӀулила. Ай, дица какил пишабиги, какида жани абизе тӀадал суннатал рагӀабиги имамасда цадахъ-цадахъ гьарунанани, яги имамасдаса цеве дица байбихьананани пишалъун бугеб рукну гьабизе, яги имамасдаса цо рукнуялдаса имам ватӀалъизегӀан дун нахъе ккезе чӀей, гьединан бокьун дица гьел жал гьарунанани, дие жамагӀаталъул кири щоларила, гьелъ дие жамагӀаталъул кири борчӀизабулила. فهي جماعة صحيحة، لكن لا ثواب عليها، فيسقط إثم تركها أو كراهته. Гъодинан гьабигун цадахъ, ай, нехеца бицараб лъабабго карагьатаб жо имамасда нахъвилълъарав чияс гьабигун цадахъ, жамагӀат гьабун как байи бегьулела, жамагӀат гьабун как байи лъугьуна, амма гъосие жамагӀаталъул кири щоларела, имамасда цадахъ какил пишабиги гьарулел ругонанани, гьединго какида жани абулел рагӀабиги имамасда цадахъ гьарулел ругонанани, имамасдаса нахъа ккезеги чӀолев вугонани бокьун, цо рукнуялдаса имам ватӀалъизегӀан, яги имамасдаса цебе пишалъун бугеб рукну байбихьизе лъугьананани бокьун, гьелдалъун жамагӀаталъул хиралъи борчӀулела, амма жамагӀат гьаби лъугьунела, жамагӀат гьабун как байи махьулела. Гъос гъол карагьатал жал гьарунин абун, жамагӀат гьабун как байи тӀадаб бугин абураб рагӀиялда рекъон, гъоб жамагӀат гьабун как байи теялъул мунагьги досие букӀунарила дос гъол лъабабго карагьатаб жо бокьун гьабиялдалъун. Гьединго жамагӀат гьабун как байи цӀакъго суннатаб бугин абураб рагӀиялда рекъон, гъоб жамагӀат гьабун как байи теялъул карагьалъиги гъосие букӀунарила гъос гъоб лъабабго карагьатаб жо бокьун гьабиялдалъун, амма гъосие жамагӀаталъул хиралъи щоларила. فقول جمع انتفاء الفضيلة يلزمه الخروج عن المتابعة حتى يصير كالمنفرد، ولا تصح له الجمعة، وهم بينه الزركشي وغيره. Гьанже гӀалимзабазул цо жамагӀаталъул рагӀи жодоца аби, додинан гъоб лъабабго карагьатаб жо имамасда нахъвилълъарав чияс бокьун гьабиялдалъун, нехеца абуна гъосие жамагӀаталъул кири щоларин абун, кири гъолъ борчӀизабулин абун, гъодинан кири щункӀутӀиялдалъун, гъоб кири щункӀутӀиялъ гъосда тӀадабулела гъов имамасда нахъвилълъарав чи имамасда нахъвилълъиналдаса вахъулин абун. Гъолъ гъов имамасда нахъвилълъиналдаса вахъизе гьавулин абулеб буго гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ, гъоб лъабабго карагьатаб жо имамасда нахъвилълъарав чияс бокьун абунанани. Жеги-жоги гъов гъолъ лъугьинавулила отдельно как балев вугев чиясда релълъун. Дица, нехеца рехсараб лъабабго карагьатаб жо бокьун гьабунанани, гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абулев вуго, дун имамасда нахъвилълъиналдаса гъолъ вахъинавулин абун, отдельно как балев вугев чи гӀадин гъолъ дун лъугьинавулин абун. Жеги-жоги рузманалъул какги бегьуларин дирин абулеб буго гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ. Гьеле гьеб рагӀийила гьезул, гьеб ошибка бугила гьединан, ошибка бугин абун гьеб гӀалимзабазул жамагӀаталъул рагӀи Заркаши абулев гӀалимчияс баян гьабунила, гьединго гьев горев цогидав гӀалимчиясги баян гьабунила. ويجري ذلك في كل مكروه من حيث الجماعة بأن لم يتصور وجوده في غيرها. Нехеца бицараб гьагъаб жамагӀаталъул кири борчӀизабулеб карагьатаб жо, жамагӀаталъул кири борчӀизабулин абураб жо, гьеб жиб бихьунела кинабниги карагьатаб жоялъулъ. Ай, жамагӀат гьабун как баялда хурхунеб карагьатаб жоялъулъ гьагъаб нехеца бицараб жамагӀаталъул кири борчӀизабулин абураб жо, гьеб кинабниги карагьатаб жоялда жаниб бихьунела. Ай, жамагӀат гьабун как баялда хурхараб карагьатаб жо имамасда нахъвилълъарав чияс гьабунанани, гьелъ гьесул жамагӀат гьабун как баялъул хиралъи борчӀизабулила. бихьизабулел. ЖамагӀат гьабун как бала гьечӀеб мехалъ, гъоб карагьалъе букӀунареб батанани, гъоб карагьатаб жо бати, жамагӀат гьабун как бала гьечӀеб мехалъ, жиб букӀунареб бугонани, жамагӀат гьабун как балеб мехалъ букӀунеб бугонани, гьагъалагъаб карагьатаб жо абиялдалъун гъосухъа жамагӀат гьабун как баялъул хиралъи борчӀизабулела. Мисалалъе босун, жамагӀат гьабун как баялда хурхараб жо гьечӀо какилъ как балугев чияс берал зодире ралагьизари, гьеб карагьатаб буго, амма жамагӀат гьабун как балда хурхараб жо гьечӀила гьеб. Отдельно чиясда жиндаго хурхараб жо бугила как балугев чиясда, жамагӀат гьабун как балда хурхараб жо гьечӀила. Гьеле гьединан жамагӀат гьабун как балда хурхараб карагьатаб жо чияс гьабунанани бокьун, гьелъ гьесул жамагӀаталъул кири хиралъи борчӀизабулила. فالسنة للمأموم أن يتأخر ابتداء فعله عن ابتداء فعل الإمام ويتقدم على فراغه منه. Цингийила гъоб нехеца бицараб гъоб карагьатаб жо абунанани бокьун имамасда нахъвилълъарав чияс гъосухъа гъолъ жамагӀаталъул кири хиралъи борчӀизабулеб букӀиналъе гӀоло гъов имамасда нахъвилълъарав чиясе сунатаб бугила какил пишаби жиндир жинца байбихьи нахъе рахъизе имамас гъоб пиша байбихьиялдаса, имамас рукугӀаби байбихьиялдаса дица дир гъоб рукугӀ абураб пиша гьаби байбихьи дица нахъе бахъизе сунатаб бугила дие, имамас гъоб пиша байбихьиялдаса. Гьединго дие сунатаб буго дица гъоб пиша гьаби, ай имамасда нахъвилълъарав чияс гъоб рукугӀ абураб пиша мисалалъе босун, гъоб гьаби дица цебе ккезабизеги сунатаб бугила гъоб рукугӀ абураб пишаялдаса имам ватӀалъилалда цебе. Имам ватӀалъилалдаса цебе дие сунатаб буго дица гъоб цебе ккезабизе гъоб рукугӀ абураб пиша имам гъоб рукугӀалдаса ватӀалъилалдаса цебе. Гьеле гьединан гьабизе сунатаб бугила имамасда нахъвилълъарав чиясе. والأكمل من هذا أن يتأخر ابتداء فعل المأموم عن جميع حركات الإمام. Нехеца гьабсагӀат бицараб, имамасда нахъвилълъарав чиясе сунатаб бугин абураб, гьеле гьелдасагийила бищун камилаб бугила имамасда нахъвилълъарав чиясе жинца гьабулеб пиша какил нахъе бахъизе кинабниги имамасул вагъа-вашариялдаса. Мисалалъе босун, рукугӀалде ун вахъинегӀан, рукугӀалде инегӀан гъов вагъарул вукӀунехидал, мисалалъе босун ха нехеца абулеб бугеб. Гъодинан кинабниги имамасул вагъа-вашари тӀобазегӀан имамасда нахъвилълъарав чиясе камилаб сунатаб буго жинца гъоб пиша гьаби нахъе бахъизе, амма нехер заманалда гьединан нахъе бахъулеб бугонани, имамасда хадубго гъеларин абизе рес буго, щайилан абунанани, нехер гӀемерисел имамзаби рукӀиналъе гӀоло жодоца турба беччалел какида жаниб. Аллагьас нехее тавфикъ яги, гӀодор реччан как базеги, гьединго имамасда нахъвилълъунеб мехалъ гьел карагьатал жал нехеца тезеги. Аллагьас нехее гьеб бигьаги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.